Ҫуркунне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Худойназаровсем сакӑрӗне тытаҫҫӗ. Республикӑри 22 пин ҫемье пекех ҫитес вӑхӑтра вӗсем патшалӑхран пулӑшу тивӗҫӗҫ. Велосипедпа ярӑнса сусӑрланаҫҫӗ, хӑйсем ҫине вӗри апат тӑкса яраҫҫӗ, шӑрпӑкпа выляҫҫӗ, чӳречерен тухса ӳкеҫҫӗ. Ҫулла ачасемпе пулнӑ инкексен шучӗ ӳсет. Ачасем каникулта, апла пулин те шкул картишӗсем хӑтлӑ та илемлӗ. Вӗсене конкурс ирттерсе хак пачӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Вӑл паян Питӗр хулинче «Газпром» Межрегионгаз пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Сергей Густовпа тӗл пулса Чӑваш Енри газпа тивӗҫтерес ыйтусене сӳтсе явнӑ. Ун хыҫҫӑнах Олег Алексеевич Мускавра Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствинче регион социаллӑ аталанӑвне тишкернӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне суйламалли кун. Саккун йӗркипе килӗшӳллӗн халӗ ертӳҫӗ пулас текенсем тӗп суйлав комиссине хутсем тӑратаҫҫӗ. Паян кун тӗлне тӑхӑр ҫын республика Пуҫлӑхне ларас кӑмӑл пуррине пӗлтернӗ. Кандидатсенчен тӑваттӑшӗ Сергей Матвеев, Николай Степанов, Александр Андреев, Константин Степанов тӗрлӗ парти сӗннӗ ҫынсем. Пиллӗкӗн хӑйсене хӑйсем кандидата тӑратнӑ. Олег Николаев, Юрий Шакеев, Николай Коклейкин, Андрей Ильдеменов, Юрий Сидоров. Халӗ кандидатсем суйлавҫӑсене алӑ пустарас тапхӑр пырать. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен кашнин 4,5 ытла ҫын алӑ пуснӑ хутсем тӑратмалла тӗп суйлав комиссине. Ҫак тата ытти ӗҫе тума кандидатсем штаб йӗркелеҫҫӗ. Олег Николаева шанакансем Шупашкарта кӑна мар, ытти хулапа районсенче те чылайӑн. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекенсем, ҫамрӑксемпе аслисем, арҫынсемпе хӗрарӑмсем, тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, тӗрлӗ партире тӑракансем. Ҫӗнӗ Шупашкарта йӗркеленӗ штабра калӑпӑр Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тата Тӗрӗслӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Сергей Михеев депутат, республикӑн паянхи ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Ене йывӑр лару-тӑруран тухмалли ӗҫ-пуҫ йӗркине палӑртма пултарнӑ пӗртен-пӗр кандидат пулнине калать. Сергей Семенов та Олег Николаева пӗрле депутатра ӗҫленӗ вӑхӑтрах пӗлсе ҫитнӗ. Чӑваш Енре те, Мускавра та ӑна хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ тет. Пысӑк политикӑри тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене пӗр вӑя пуҫтарма мехел ҫитерекен ҫын кӑна республика пурнӑҫне пӗтӗмӗшле лайӑхлатма пултарать. Сӗнтӗрвӑрри хулинче те Олег Николаевӑн халӑх штабӗ ӗҫлет. Унта пурӑнакансем ҫӗнӗ ертӳҫӗ монохула проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче Олег Николаевӑн халӑх штабӗ уҫӑлни пӗлсессӗн эп кунта килсе хамӑн сасса ун кандидатурӑшӑн Самӑн сасса парас терӗм. Ҫавӑнпа та паян кунта килтӗм. Аса илтерем, республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсене кӑҫалхи суйлавра патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Районсемпе хуласенче кашнинех ҫынсемпе тӗл пулма, харпӑр хӑй программипе паллаштарма ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Суйлав саккунлӑ та уҫҫӑн, тӗрӗс ирттӗр тесе пур кандидата та пӗрешкел майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Регионти лару-тӑрӑва палӑртакан пысӑк кӑтарту хысна тупӑшӗпе тӑкакӗсем. Иртнӗ ҫулталӑкра патшалӑх укҫи-тенкипе еплерех усӑ курнӑ, нухрат мӗнле ӗҫсем тума май панӑ? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулталӑкра республика бюджетӗнчен 55 миллиард ытла укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ вӗренӳ, сывлӑх сыхлав тытӑмӗ, социаллӑ пулӑшу, республикӑри транспорт тытӑмне аталантарма кайнӑ. Ҫавӑн пекех 2019 ҫултан регионта 11 наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӑл шутра 52 регион проекчӗн паспортне ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 15 миллиард укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсассӑн нухратӑн ытларах пайне шкулсемпе ача сачӗсене юсама тата ҫӗнӗ объектсем хӑпартма усӑ курнӑ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма пӗтӗмӗшле республика хыснинчен 5 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Хыснари калӑпӑшлӑ пайӗ тӗплӗ юсав, эмелсемпе медицина оборудованийӗ тата васкавлӑ пулӑшу транспортне туянма тухса кайнӑ. Экономикӑна аталантарма 8 миллиард ҫурӑ ытларах укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Вӑл шутра ҫул-йӗр юсассипе, ял хуҫалӑх, транспорт тытӑмне аталантарассипе тимленӗ. Палӑртса хӑвармалла, хӑш чухне уйӑрса панӑ укҫана вӑхӑтра хута ярайман тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑ ытларах чухне кирлӗ документацие хатӗрлесе ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал ку кӑлтӑксене татса памаллине, бюджетӑн кашни пусне тӗллевлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче текен каларӑша тӗпе хурса Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче паян выльӑх-чӗрлӗх валли техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ кӗртмелле сенаж тата силос хывмалла. Ҫӗр ӗҫченӗн канма вӑхӑт ҫук. Хальлӗхе 80 000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 80%. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Шӑмӑршӑсем, Тӑвайсем нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулса пӗтернипе пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах вӑрмарсем ҫакна ҫурри ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр ҫул ӳсекен курӑка та ҫулма пуҫланӑ. 3600 ытла гектара парӑнтарнӑ. Хальлӗхе ку енпе 4 районта тимлеҫҫӗ. Пысӑк пайӗ Елчӗксене лекет. Вӗсем 3000 гектар ҫинче ҫулнӑ. Пур районта та утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Палӑртнин 85%-не хуҫалӑхсенче пурнӑҫланӑ та. 8 районта плана ирттерсе курӑк типӗтсе кӗртнӗ. Вӑрмарпа Красноармейски районӗсенче ӗҫ уксахлать. Кирлин ҫуррине те пурнӑҫлайман-ха. Ӗне сӗт лайӑх антартӑр тесен сенаж та ҫитермелле. Хальлӗхе ӑна республикӑра 180 000 ытла тонна хатӗрленӗ. Куславккасемпе Елчӗксем план тултарнӑ пулсан, Улатӑрсемпе Сӗнтӗрвӑррисем тин ҫеҫ ӗҫе кӳлӗннӗ. Элӗксемпе Вӑрнарсем, Йӗпреҫсемпе Куславккасем, Каҫалсемпе Ҫӗмӗрлесем силос янтӑлаҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 12 000 тонна. Йӗпреҫсем кирлин 80 ытла процентне пурнӑҫланӑ та. Килти хушма хуҫалӑхра сӑвакан ӗне усракансене патшалӑх пулӑшу парать. Ӑна республикӑри 22 000 ҫемье илме пултарать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Сӗмӗл ялӗнче Худой Назаровсем сакӑр ӗне тытаҫҫӗ. Тӗрев укҫине тивӗҫнӗ кил-йыша пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ял ҫыннине ӗне тӑрантарать кӑна мар, вӑл тупӑш ҫӑлкуҫӗ те шутланать. Кулленех патшалӑха сӗт сутса ҫемье бюджетне перекетлеме май парать вӑл. Анчах ӗне усрасси пӗрре те ҫӑмӑл мар. Унпа канупа уяв кунӗсене пӑхмасӑр ҫулталӑкра 365 кун тар тӑкмалла. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Сӗмӗл ялӗнче сакӑр ӗне тытакан Худой Назаровсем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ. Чӑрманмалли нумай. Тата ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Йӳнӗ, конечно, йӳнӗ. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн транспорт ҫук та ҫынна ҫӑлтарас пулать, пуҫтарас пулать. Хамӑр иксӗмӗр ҫеҫ тӗл кӗрсе пыраймастпӑр. Сакӑр ӗне валли нумай кирлӗ. Сахалрах веҫех утӑ хатӗрлеме каять. Ҫав укҫа-тенкӗ, пуҫтарӑннӑ укҫа-тенкӗ. Сӑвакан ӗне усракансене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ тӳперен татӑлса аннӑ парне евӗрех пулнӑ ҫемьешӗн. Хушма укҫапа хавхалантарнӑ хыҫҫӑн хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх тытакансен шучӗ ӳсессе те шанаҫҫӗ вӗсем. Унсӑрӑн ял пӗтет, пӑшӑрханаҫҫӗ Худой Назаровсем. 7 ялта пирӗн 256 ӗне тытса тӑраҫҫӗ. 138 ӗне сӑвакан ӗнесем. Но халь пирӗн пӗрремӗш заявка Минсельхоза пулчӗ 61 хозяйство пирки, 61 ӗне пирки. Вара ҫак компенсаци уже 244 пине Октябрьский поселенине халӑх валли уже куҫарса панӑ. Тӗрев укҫине ӗне усракан ҫемьесен тӑкакӑн пӗр пайне саплаштарма параҫҫӗ. Пӗр ӗнешӗн 2900 тенкӗ пулсан, иккӗшӗн кашни пуҫне 3900 тӳлеҫҫӗ. 3 е ытларах пуҫ пулсан кашнишӗн 4900 тенкӗ субсиди параҫҫӗ. Ӑна илме ыйтса ҫырнӑ заявление вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органне ҫитермелле. Кил хуҫисен вара 2021 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ӗне усрамалла. Чирпе е инкекпе ҫыхӑннӑ сӑлтав ҫук пулсан сутма та, пусма та юрамасть. Унсӑрӑн пулӑшу укҫине каялла тавӑрса пама тивӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Иванова, Андрей Шоклев. Утӑ уйӑхӗ шӑрӑх тӑнӑран ҫынсем шыва кӗме васкаҫҫӗ. Вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ирттернипе пӗрлех вӗсенчен чылайӑшӗ хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манса каять. Ҫавна пулах юлашки 4 уйӑхра республикӑра 14 ҫын путса вилнӗ. Ӗнентерӳллӗн ыйтатпӑр сире хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма. Метр ҫурӑ дистанцине тытмалла, чарнӑ ҫӗрте шыва кӗме юрамасть, ача-пӑчасене асӑрхасах тӑмалла. Ҫӑлавҫӑсем ҫакнашкал асӑрхаттарӑва кунне темиҫе хутчен пӗлтереҫҫӗ пулин те ҫынсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисенчен пӑрӑнса шар курнӑ тӗслӗхсем чылай. Акӑ юлашки 3-4 кун хушшинчех ҫӑлавҫӑсем 6 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Шыва кӗме ирӗк паман вырӑнсенче путса вилнӗ тӗслӗхсем те пур. 14 вилнӗ ҫынран шыва ӗнтӗ тӑххӑрӑшӗ эрех ӗҫнӗ ҫынсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ытларах вӗсем арҫынсем, ӗҫ вӑйпитти арҫынсем хӑйсене хӑйсем сыхламасӑр ҫавӑн пек шывра вилеҫҫӗ. Хулара шыва кӗретӗн-и, ялта-и, кирек ӑҫта та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Аслисен вара шӑпӑрлансене куҫран самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Ҫул ӑшӑ. Лайӑх. Эп халь килнӗ кунта ачапа, ача ман 10 ҫулта, 10 ҫул пӑхса ларап специально, ну, пӗччене мар опасно. Шыв хӗрринче тӗрлӗ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнсенче ҫеҫ хӗвелпе хӗртӗнме, шывпа киленме юрать. Ҫак йӗркерен пӑрӑнакансем вара йышлӑ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти Атӑл ҫыранӗн ҫак вырӑнӗнче шыва кӗме юрамасть. Ятарлӑ паллӑ пурри те халӑхшӑн чӑрмав мар. Пляжсене ҫынсем кӗрме пуҫларӗҫ. Тата ял тӑрӑхсенче 86 вырӑн хатӗрлесе ятарласа шыва кӗрмелли вырӑнсем. Асӑрхануллӑ пулмалла, мӗншӗн тесен ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра шыв патне килсессӗн, тӳрех шыва кӗрсе кайсассӑн инкек те пулса тухма пултарать, шӑм-шак туртса илет. Аслисен те, ачасен те ҫыран хӗрне кайиччен шыв-шур ҫинчи хӑрушлӑх йӗркисене аса илмелле. Вӗсене пӑхӑнсан ҫеҫ кану савӑнӑҫ парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ аслисен аллинче. Кӑҫал ҫуллахи каникул пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑри ача-пӑча клиника больницине 2169 хутчен пулӑшу ыйтма килнӗ. Пушарсенче, аварисенче, шывра тата ытти сӑлтава пула инкеке лекнӗ ҫул ҫитменнисем. Инкексен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан чакнӑ пулин те, ҫитнисен тимлӗхе ҫав-ҫавах ҫухатмалла мар. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те хӑйсем тӗллӗн хӑварнӑ ачасем синкерлӗ лару-тӑрӑва лексе сусӑрланаҫҫӗ. Ҫулла кунашкал тӗслӗхсем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Травматологи уйрӑмне Вадим Фомин виҫҫӗмӗш хут лекнӗ. Икӗ хутчен ӑнӑҫсӑр ӳксе аллине хуҫнӑ хыҫҫӑн спиц лартмалла пулса тухнӑ. Тухтӑрсем вӑхӑтра тата кирлӗ пулӑшу панӑ май сурана юсама май килнӗ. Паян-ыран вӑл киле кайӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗчӗккисем час-часах велосипедпа ярӑнса сусӑрланаҫҫӗ, хӑйсем ҫине вӗри апат тӑкса яраҫҫӗ, шӑрпӑкпа выляҫҫӗ. Чӳречерен тухса ӳкнӗ икӗ тӗслӗх пулнӑ кӑҫал. Ӳпре-пӑван кӗресрен сыхлакан чӳрече алли шанчӑксӑр пулнине аслисем пӗлмелле пек. Анчах та кунашкал пӑтӑрмах ҫулсеренех тӗл пулать. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ҫӑра пысӑк инкекрен ҫӑлма пултарнине шута илмелле. Шывӑн турачӗ ҫук тесе чӑвашсем мӗн авалтан кӳлӗ хӗрринче тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Шӑрӑх кунсенче пӗчӗккисем те, аслисем те юхан шыв хӗррине туртӑнаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатни вара инкекпе вӗҫленме пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене пӗр самантлӑх та куҫран вӗҫертмелле мар, пӗчӗкренех ишме вӗрентмелле. Ачасен пурнӑҫне сиен кӳрекен тӗслӗхсем татах та пур. Калӑпӑр, эмел е тӗрлӗ шӗвекӗшсен наркӑмӑшланнинчен пуҫласа вут-ҫулӑмра шар курни таранах. Инкеке лекнӗ шӑпӑрлансен пурнӑҫне вара, шел пулин те, тухтӑрсем те пур чухне те ҫӑлса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килте е урамра, вӑйӑ, спорт лапамӗнче, ҫул, шыв ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑмалла. Асӑрханулӑх инкекрен сыхланмалли шанчӑклӑ мел пулнине шутра тытмалла. Шупашкарти кванториумра вӗренекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри Интерра наукӑпа техника конкурсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ҫар инженерийӗпе кӑсӑклантарас тата Эра ҫар инноваци технополисӗ валли кадрсем хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Пилотсӑр вӗҫев хатӗрӗсем, космос разведки, тинӗс робототехники. Ку енӗпе кӑсӑкланакан ачасемшӗн интереслӗ те кӑткӑс тупӑшу ку. Ҫакна Шупашкарти ҫамрӑк инженерсем те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ халӗ. Интерра конкурс темиҫе тапхӑрпа иртет. Кӑрлач уйӑхӗнчех тӗрлӗ хулара пурӑнакан 50 ытла ача конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра Шупашкарти кванториумра вӗренекен ачасем те. Технопарк воспитанникӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри Инт-Эра наукӑпа техника конкурсӗн финалисчӗсем. Ҫак конкурс тӗрлӗ направлени форматӗнче иртет. Тӗслӗхрен каласан, вӗҫмелли аппаратсем, композит материалӗсем, космос разведки, тинӗс шыв айӗнчи робототехника тата ытти те. Конкурс интернет урлӑ иртнӗ. Ачасем ик эрне хушшинче робот пуҫтарса ӑна ӗҫлеттермелле пулнӑ. Владимир Деревянных, Данила Малинин тата Никита Капаненко шыв айӗн ҫӳрекен робот шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫак ӗҫ вӗсене финала тухма май панӑ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗсем ытти финалистсемпе пӗрле конкурс ҫӗнтерӳҫи пулассишӗн тупӑшӗҫ. Шупашкарти кванториумри ачасен пӗрремӗш ӑнӑҫӑвӗ мар ку. Вӗсем куллен тӗрлӗ конкурсра хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ӳссен вара вӗсем пурте инженер-программист пулас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Евгений Грачев, Юрий Марков. Республикӑра «Чечеклен, манӑн Чӑваш Ен» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Вӑл ҫулсеренех шкулсемпе ача сачӗсем хушшинче иртет. Вӗренӳ заведенийӗсем хӑйсен ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртес тӗлӗшпе тупӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тата пирӗн республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри – Шупашкарти 40-мӗш шкул. Вӗсем «Ӗмӗтре шкул карти» номинацире мала тухнӑ. Ачасемпе вӗрентекенсем шкул картишӗнче илемлӗ кану вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Йывӑҫран тата тимӗртен тӗрлӗ скульптурӑсем, кӗнекесем ҫинче ларакан тӑмана, йывӑҫ тӑрӑх хӑпаракан чӗрчунсем. Ҫак илемпе киленме саксем лартнӑ. Шкул пахчи питӗ таса та тирпейлӗ. Пур ҫӗрте те тӗрлӗ тӗслӗ чечексем ӳсеҫҫӗ. Кантӑксем ҫинче республика ҫӗршыв тултарнине халалланӑ ӳкерчӗксем. Шкул умне эпир хитре клумбӑсем, саксем, канса лармалли беседка, йывӑҫран тунӑ скульптурӑсем туса лартрӑмӑр. Чӳречесем ҫине чӑваш эрешӗсемпе илемлетрӗмӗр. Паллах, ку ӗҫре пире ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, шкулта ӗҫлекенсем нумай вӑй хучӗҫ. Малалла та ҫакӑн пек конкурссем пуласса шанатпӑр тата та малалла хутшӑнма тӑрӑшӑпӑр. Шупашкарти вӗренӳ ҫурчӗсен хушшинче тупӑшу уйрӑмах хӗрӳ иртнӗ. Ӗҫсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Хӑйне евӗр шухӑша, дизайна, клумбӑсем илемне шута илнӗ. Республика шайӗнче иртекен тупӑшӑва 61 шкул хутшӑннӑ. Ачасем тата шкул ӗҫченӗсем ҫурт чӳречисене тӗрлӗ эрешсемпе илемлетнӗ, территорине чечексем тата йывӑҫсем лартса хитрелетнӗ. Ҫапларах майпа вӗсем хамӑр республикӑна юратнине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.